Thuruk bosongni jotoni sai kotor dormoni ter wngkha Eid ul Fitr tei Eid ul Adha. Phainai kokti salo Eid ul Adha, bini tei kaisa mung wngkha Kurbani Eid. Eid ul Adha no bwskango toniwino pha salo Udaipur Chanban Jami Masjid bwskango kaisa panda songsakha Jalal Khidmat Al Insan Foundation ni Chairman Ali Ashraf Mia tei Jalal Mia. Asalni pandao Jalal Mia amchaini kwrwi lukurokno richum bakha. Asalni pandao Chanban Madrasani rwngsrwngnairokni yago deep fridge yapharwi rijakha. Aboni bagwino foundation ni chairman Jalal Mia sakha, Kurbani Eid jotoni bisingono hamkraini boyar tubuthung. Kurbani Eid no kitingwino hasteni kwbangma thaio 3000 kwrwi lukurokno richum bagwi rikha bo. Bo sakha, kwthar Eid no kitingwino kwrwi lukurokni mwkhango mwnwimung tubunani bagwino borokni yago richumni manwi khwnwirok yapharwi rijakha. Bo teibo sakha, tabukswk jorao 23 to 2400 kwrwi lukurokno richum bakjakha hwnwi. Phainai kokti sal jora teibo 700 kwrwi lukurokni bisingo richum bagwi rijaknai hwnwi saklaikha bo. অভিনন্দন। জালাল খেদমত আল ইনসান ফাউন্ডেশনের তরফ থেকে সনবন মাদ্রাসার মধ্যে একটা ফ্রিজ দিছি। আর ওই এলাকার জাতি, ধর্ম, বর্ণ নির্বিশেষে কিছু মানুষকে ঈদের উপহার দিছি। কতদিন ধরে চালাচ্ছেন? কারণ আমরা আগেও দেখেছি। এই মাসের 10 তারিখ থেকে চলছে, আগামী রোববার পর্যন্ত আমার প্রোগ্রাম চলবে। এখন কত হাজার মানুষকে দেবেন? টোটাল প্রায় 3000 লোক। এখন পর্যন্ত কতজনকে উপহার দিয়েছে? প্রায় 2300-2400-র মতন গেছে। এটা কি শুধু উদয়পুরে নাকি অল ত্রিপুরা? অল ত্রিপুরা। এটা কি ঈদকে নিয়ে? কারকাবন, সব জায়গাতে। এটা কি ঈদ উপলক্ষে দেওয়া হচ্ছে? ঈদ উপলক্ষে, ঈদের বস্ত্র উপহার, দান না। আর এই A salo Jalal Mia teibo sakha, phainai salo bo abo hai samung bwtang khlaiwi thangnai bo. Abo hai yapri naharmao kha phurjak laijak Udaipur hangkorni lukurok. Bureau Report, Kok Khorang.